Hello everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት፣ Oxford English with Afe እዩ። ሎማዓንቲ ትምህርቲ ሒዝና ኢና። We are going to learn about condolence in English. ብእንግሊዝኛ ሃመይ ኢልና ኢና ሰባት ነፅናዕንዕ፣ ሃመይ ኢልና ኢና ዋይ ሓወይ ብጣዕሚ ብጣዕሚ ሓሪፍ ሰብ ነይሩ፣ ዋይ ኣታ እዚ ዶ ይሞት፣ እዚ ዶ ይስኣን፣ ኣታ ሃመይ ኢሉ ወርቃማ ሰብ ነይሩ ንብሉ ብእንግሊዝኛ ሃመይ ሃመይ ንብሎም ኢና ንርኢ ማለት እዩ። So everyone be serious, take a note. ድምፂ ንእሽተይ ውስኽ ኣብሉላ። Stay tuned with me. This is Oxford English with Afe again. Subscribe, comment, share እናበልና ያው ሓደ ሓደ ኣስተያየታት ለለኩም ኣብ ኮሜንት እናቐመጥኩም ክንበረታታዕ፣ ሓደ ሓደ ክስተኻኸል ለለዎ እናፀሓፍና ንቕፅል ማለት እዩ። First of all, condolence means ምፅንዕናዕ ማለት እዩ። Condolence means ምፅንዕናዕ ማለት እዩ። Okay, then when somebody passed away፣ ሓደ ሰብ እንተዓሪፉ፣ pass away means ምሟት ማለት እዩ። Pass away ማለት ምሟት። Pass away means die ማለት እዩ። Die, yes, pass away means die። ካብ ሞይቱ ንብል ዓሪፉ ተበልና ይሕሽ። ካብ እዚ እኮ ድኻ እዩ ካብ ንብል ደሞ ንእሽተይ ዝተፀገመ እዩ፣ ዝሰኣነ እዩ ማለት ይሕሽ ማለት እዩ። Than saying he's poor, he's needy ተበልና ይሕሽ። And than saying he's died, we better say he is passed away ምባል ይቐልል ማለት እዩ። Alright, okay, ዝኾነ ሰብ ሰብ ይስእን እሞ and then ተስፋ ኣይትቑረፅ ኣይዞኻ፣ ኣንሕና እኮ ምሳኻ ኢና ክንብል ኢና ደሊና። ተስፋ ኣይትቑረፅ። ኩል ግዜ ብትግርኛ ኣይትቑረፅ፣ ኣይትብላዕ፣ ኣይትስራሕ፣ ኣይትኽድ ክንብል ተደሊና do not ዝብል ቃል ሃም ንጥቀም ክነርስዕ የብልና ማለት እዩ። Do not። Do not means ኣይ። For example, don't go ተልና፣ don't go ተልና ኣይትኽድ፣ ኣይትኽድ። Don't eat ተልና ደሞ ኣይትብላዕ ማለት እዩ። ከዚ ናብ ትምህርትና ንመለስ። ተስፋ ኣይትቑረፅ ኢና ንብል ዘለና። ተስፋ ኣይትቑረፅ። ኣይ ዝብል ቃል ኢና ንጥቀም መጀመርያ። Do not give up። እስቲ ብሓደ ንበላ። Do not give up ማለት እዩ። Don't give up። Don't give up። Okay, don't give up means ተስፋ ኣይትቑረፅ ማለት እዩ። Alright, okay, ኣይዞኻ፣ ጠንኪርካ ፅናሕ፣ ጠንክር ኩል ግዜ ክንብል ተደሊና መጀመርያ ምጥንካር እንታይ ማለት ምዃኑ ክንፈልጥ እኒና ማለት እዩ። ምጥንካር ስትሮንግ ይበሃል። ጠንካራ፣ ስትሮንግ። I am strong፣ ኣነ ጠንካራ እየ። She is strong፣ ንሳ ጠንካራ እያ። ከዚ ጠንኪርካ ፅናሕ ክንብል ተደሊና ጠንካራ ስትሮንግ ይበሃል። ምፅናሕ ደሞ stay ይበሃል። Stay, yes, then stay strong ንብል ማለት እዩ። Stay strong ንብል ማለት እዩ። Stay strong. Let me write it. Stay strong. Stay strong ንብል ማለት እዩ። Alright, okay. Hey, I am staying strong. ጠንኪረ እየ እኒአኹ ማለት እዩ። Alright, hey, come on. Hey, come on. ኣይዞኻ፣ ኣይዞኻ፣ ንስኻ ክትሰርሖ ትኽእል ኢኻ። ኣይዞኻ፣ ክትሰርሖ ትኽእል ኢኻ። ምኽኣል can ይበሃል። Can። ኣይዞኻ ክንብል ተደሊና come on ንብል እሞ መጀመርያ፣ come on ንብል መጀመርያ። Come on. Come on. ንስኻ you can do it. You can do it. Come on. You can do it. You can do it ንብል ማለት እዩ። You can do it. ኣይዞኻ፣ ትኽእሎ ኢኻ ማለት እዩ። I am heartbroken. ልበይ ስብር ኢለ። I give up. ተስፋ እኮ ቆሪፀ። Then hey, come on. ትኽእሎ ኢኻ። You can do it. Alright, okay. ካብኡ ለለ መፅናዕንዕቲ ቃላት ኢና ንምሃር ኣለና። መጀመርያ ግን this is Oxford English with Afe. Share, comment ኣይንረስዕ ማለት እዩ። And subscribe ኣይንረስዕ። Alright? Then ግን ኣነ ኣብ ድሕሪኻ እየ እኒአኹ ክንብል ኢና ደሊና። ብድሕሪት እንታይ ይበሃል? ብቕድሚት ኸ? ብጎኒ፣ ብታሕቲ፣ ብላዕሊ፣ እዚኦም መጀመርታ ንፈልጦም እኒና። Then መጀመርያ ተኮይኑ ፍሮንት ይበሃል ማለት እዩ። ፍሮንት፣ ፍሮንት ካሜራ ማለት እዩ። ፍሮንት ካሜራ ተልና ብቕድሚት ጌርካ ሰልፊ ትለዓል ተለኻ ማለት እዩ። ብድሕሪት ደሞ ባክ ይበሃል ወይ ደሞ ቢሃይንድ። Behind means ብድሕሪት። ኣብዚኣ ፅሕፈልኩም ንኣብነት behind means ብድሕሪት፣ ብድሕሪት። ኣነ ብድሕሪኻ እየ። I am ትብሉ። I am፣ ኣነ፣ I am behind you. I am behind you ንብል ማለት እዩ። I am behind you ተሎ ኣይዞኻ፣ ኣብ ጎንኻ እየ፣ ኣብ ድሕሪትካ እየ፣ ምሳኻ እየ፣ ተተፀገምካ ዋላ ክሕግዘካ እየ ዝብሉ ቃላት ይትክኣልና ማለት እዩ። Alright, okay. ምስኣን እንታይ እዩ ዝበሃል? ክሓተኩም። ምስኣን። ምግናይ ኸ? ምግናይ gain ይበሃል። Gain። ምግናይ gain ይበሃል። Gain። ምግናይ። ምስኣን lose ይበሃል። ምስኣን ማለት እዩ። Are you with me, guys? So lose means ምስኣን፣ gain means ምግናይ ማለት እዩ። Then what ደሞ እንታይ ማለት እዩ። እንታይ። What do you have ተልና እንታይ ኣለካ? What do you have? ለምሳሌ what do you have? What do you have ተልና እንታይ ኣለካ? What do you have to lose ንብል። What do you have to lose ተልና እንታይ ከይትስእን እዩ? እንታይ ከይትስእን እዩ? What do you have to lose? Okay, then what about ሓደ ጥያቄ ክሓተኩም። ኣነ I ልበሃል፣ እስኻ ኸ? You. Alright. Then ኣብዚ እንታይ ከም ልበሃል ብእንግሊዝኛ ክንፈልጦ እኒአና። ኣብቲ እንታይ እዩ ልበሃል? ብዛዕባ እንታይ እዩ ልበሃል? ኮይኖም እንታይ እዩ ልበሃል? Alright, እሺ ንመለስ እሞ ኸዚ ኣብዚ ክንብል ተደሊና here ንብል ማለት እዩ። Here። ኣብቲ ተኾይኑ ደሞ there ንብል። Here ኣብዚ። Here ኣብዚ። Here ኣብዚ። There ኣብቲ። Alright, okay. Then ኣነ ኣብዚ እየ ምሳኻ። ምስ ክንብል ተደሊና with ንብል። I am here, I am here, I am here with you ንብል ማለት እዩ። I am here with you ተልና ኣነ ኣብ ጎንኻ እየ ማለት እዩ። I am here with you ተልና ኣነ ኣብ ጎንኻ እየ ዘለኹ ማለት እዩ። I am here with you ተልኩም ኣነ ኣብ ጎንኻ እየ። Alright, she's here with me ተልኩም ደሞ ንኣብነት she's here with me ተልኩም ንሳ ኣብዚ ምሳይ እያ እኒኣ ማለት እዩ። Alright, okay. ምንፋቕ እንታይ ይበሃል? ምንፋቕ ባዕለይ ረሲዐዮ መምህር ኮይና። ምንፋቕ ግን ብእንግሊዝኛ ምንፋቕ miss ይበሃል። Miss። ናፊቐካ I miss you። ናፊቐካ I miss you። Miss means ምንፋቕ ማለት እዩ። Miss ምንፋቕ። Miss call ማለት ናፍቆት ፃውዒት ማለት እያ። ወላ ኣለኹ ናፊቐካ እኮ ደውል እንዶ። Alright, then miss ክንናፍቓ ኢና። She will be missed. She will be missed. Yeah, she will be missed. She will be missed ንብል ኣለና ማለት እዩ። She will be missed. We're just finishing. እናወዳእና ኢና፣ እናወዳእና ኢና። Okay, ብጣዕሚ በቃ ትገርም ሰብ እያ እኮ ነይራ። She was such a dedicated friend. She was such a dedicated friend. She was such a dedicated, she was such a dedicated friend. ብጣዕሚ ግድስቲ ዝኾነት ዓርኪ ነይራ። ብጣዕሚ ግድስቲ ዝኾነት ዓርኪ ነይራ። Alright, okay. ልበይ ተሰይራ፣ ልበይ ተሰይራ። ሲላ ፍንክሕ ኢላ ክንተሊና hurt እያ ትበሃል ልቢ። ምስባር ደሞ break. Yeah. I feel or I am heartbroken. I feel heartbroken. I feel heartbroken. I feel heartbroken ንብል ማለት እዩ። I feel heartbroken. Are you guys with me? Are you guys with me? Alright. ጥንካሬ ደሞ strong ይበሃል። Strength. Strong ጠንካራ፣ strength ጥንካሬ። እግዚኣብሔር ጥንካሬ ይሃብካ ክንብል ተደሊኻ May God give you strength ንብል ማለት እዩ። May God give you strength. May God give you strength. May God give you strength. ኣብኡ ሃለና ግን ናይ ሕሊና ጸሎት ይበሃል ብኣምሓርኛ። ብትግርኛና ለለ ናይ ሕሊና ጸሎት፣ ናይ ሓደ ደቂቃ ናይ ሕሊና ጸሎት እንታይ ይበሃል? ናይ ሕሊና ጸሎት ገዛ እዩ እስኪ ወይ ኣብቲ ኮሜንት ናይ ሕሊና ጸሎት፣ ናይ ሕሊና ጸሎት፣ ናይ ሕሊና ጸሎት፣ ናይ ሕሊና ጸሎት፣ ናይ ሕሊና silence moment ይበሃል። Silence moment፣ silence moment፣ silence moment means ናይ ሕሊና ጸሎት። ናሎም መዓልቲ ትምህርቲ ብጣዕሚ ገራሚ ተነይሩ፣ ያው you really appreciate me፣ ተድንቑኒ ኢኹም። ብጣዕሚ በቃ ደባሪ እንድሕር ነይሩ ደሞ ናይ ሕሊና ጸሎት ገይርኩም ያው ረስዑኒ ላየ ማለት እዩ። So silence moment means የሕሊና ጸሎት ማለት፣ ናይ ሕሊና ጸሎት ማለት እዩ። I thank you very much. This was Oxford English with ኣፌ ኢና ነርና። Subscribe, comment, share ኣይንረስዕ። እዚኣ ደሞ summarize ንግበራ ማለት እዩ። Alright, pass away ማለት die ማለት ምዃኑ ተረዳዲእና ኢና ኢለ ይግምት። Don't give up means ተስፋ ኣይትቑረጽ ወይ ደሞ stay strong ማለት እዩ። ጠንክር፣ ኣጆኻ፣ ኣዮኻ። Come on, come on, you can do it. Come on, you can do it እንተልና ያው ትሰርሖ ኢኻ፣ ትኽእሎ ኢኻ፣ ኣጆኻ ማለት እዩ። I am behind you means ኣብ ጎንኻ እየ እኒአኹ ማለት እዩ። Behind means ኣብ ድሕሪት ማለት እዩ። ቅድሚት ክንብል ተደሊና ደግሞ front እዩ ዝበሃል። Front ቅድሚት፣ front ካሜራ እንተልና ናይ ቅድሚት ማለት እዩ። And what do you have to lose? Lose means ምስኣን ማለት እዩ። What do you have to lose means እንታይ ከይትስእን ኢኻ? What do you have to gain እንተልና ደግሞ gain ምርካብ እዩ። Gain means ምርካብ ማለት እዩ። Gain እንታይ ክትረክብ ኢኻ? What do you have to gain? Why are you just hitting him? Why do you hate her? ንምንታይ ኢኻ ትጸልኣ? እንታይ ክትረክብ ኢኻ? I am here with you. ምሳኻ እየ፣ ኣብ ጎንኻ እየ። She will be missed. She will be missed. Miss means ምንፋቕ፣ ብኻልእ ኣበሃህላ miss means ወይዘሮ ማለት እዩ። Alright? Then she was such a dedicated friend እንተልና ብጣዕሚ ግድስቲ ዝኾነት ሰብ ነይራ። Dedicated means ግዱስ ማለት እዩ ብትግርኛ። ግዱስ። ለምሳሌ I am dedicated እንተልኩም ኣነ እኮ ግዱስ እየ ማለት እዩ። I am dedicated citizen እንተልና ኣነ ግዱስ ዜጋ እየ ማለት እዩ። And then I feel heartbroken. Broken. I feel heartbroken. Feel means ስሜት ማለት፣ ስምዒት ማለት እዩ። እና I feel heartbroken means ልበይ ኮሻሻ ኢለ ማለት እዩ። Finally, may God give you strength. ኣምላኽ ጥንካሬ ይሃብካ። ኣብ መወዳእታ silent means ስቕታ ማለት እዩ። Silence moment means ናይ ስቕታ ግዜ ማለት እዩ፣ ወይ ደግሞ ናይ ሕሊና ጸሎት። I thank you very much. May God bless you. Yeah.